Naimbag nga bigat kakabsat, adata yon ti may kapat a Domingo ti Adviento. May ikasyam nga aldaw ti Misa Aguinaldo ti Sardam. Intay man danggayan nga ikararagan ti Kararwada Jade Balbin, Ulysses, Emiliana, Enrica, Josephine, Rostique, Ernesto, Ricardo, Florentina, Mariano, Emilio, Romeo Elva, Rodolfo, Rakis, Rodelin. Intay mat danggayan nga giyaman da ti pamilya Roel Aquino, Rodolfo Makatunaw, ti panagkasangay na, para iti salon at Alex kin ti pamilya na, pagyaman ni Chris Dumag, Ramirez family, pagyaman ti Maysa Kabsat, pagyaman ti Felimina and family, Rafaela Somera and family, pagyaman ti Salon at ni Jonah, pagyaman Nelton Alnaes, Gabriel Tawiling, ken pagyaman ni Nelson Hortisuela, kastamat kintay karkararagan ti Kararwada, Liberty Siderio, Diosdado ken Romando, Rosita, pagyaman da Rosita, Remy and Raquel family. Tumakder tayo kakabsat. Wala sa ganito. Ano din ang mga sinayaan? Pasangbahin tay natanok nga po. Pasangbahin tay natanok nga po. Daytoy ti aldaw nga inaramid mo, nagasat nga aldaw kada kamatattao, kaputayat mo ken parabur mo, agyaman kami ken ka, o Dios nga Apo. Iti aldaw nga inaramid mo, nagasat nga aldaw kada kamatattao, kaputayat mo ken parabur mo, agyaman kami ken ka, o Dios nga Apo. Weni kan tawi panagyaman mi tanapili, daytoy ilimi weni kan tawi panagyaman mi tanapili, daytoy ilimi. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo wadda kuma kada kayo. Nagasat tayo, tanapili tayo, nga imayan ti Kristo, tapno itanok na tayo, pasantun na ti lubong tayo, inaon na, pinunas na ti basol, nga nakailumluman tayo. Agdaydayaw tayo nga rod, iti amin na puso, asirarag-o, ti panunot ken nakem tayo, ited tayo ken kuana. Tapno nga rod maikarita ang makiranod, iti dati na santon na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Tinapakumbabaan nakem kuna tayo, agkonpesarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay.
Iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma, ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Basbasulmi, bidot na kurkurangan mi, kitalawen nakam kadi, nakalmesan na kimpuspusumi. Kristo mga asika, Kristo mga asika, kawanen basbasulmi, bidot na kurkurangan mi, ketalawen nakam kadi, nakalmesan na kemuspusumi. Apo mga asika, apo mga asika, bakawanen basbasulmi, bidot na kurkurangan mi, ketalawen nakam kadi, nakalmesan na kimpuspusumi. Nakalmesan na kimpuspusumi. Gloria ti Dios Ama, ti kangatuan. Gloria ti Dios Anak, anay langitan. Gloria ti Espiritu, anay santuan. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Kapya kadagiti, amin at tao, ananaim bakti, panagnak na kemda. Ay langitan na Ama, ay dayawen na ka, agurog pagpamken ka, agyaman kamken ka, kapoy ti dayag mo, ay langitan. Gloria ti Dios Ama, ti kangatuan. Gloria ti Dios Anak, anay langitan. Gloria ti Espiritu, anay santuan. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Apo Jesucristo, bugtong anak, Cordero iti Dios, anak ti Ama, unang sem ti basbasol, ti
kakangawan ti Diyos Ama, kasyan na kami, denggem tuy arararami, gloria ti Diyos Ama, ti kangatuan, gloria ti Diyos Anak, anay langitan, gloria ti Espiritu, anak Santuan, gloria iti Diyos, ti kangatuan, gloria Hosanna, gloria Alleluia, gloria Hosanna, gloria Alleluia. Hallelujah, Hallelujah, Sana sikalaeng itinasantuan, sikalaeng itikangatuan, ititimpuyo, di Espiritu Santo, di gloria, di Diyos Ama. Amen. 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 Kumararag tayo. Dawaten mi Apo, ta ibukbuk mo kadti grasyam kadagiti posposo mi, tapno da kami ang makaammo, iti panagbalin a tao ti Kristo, babaen day di panangipakdaar tay anghel, gapo ti panagtutuok ken ipapatay na iti cross, mairagpat kam to kuma iti gloria ti panagungar na, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti hinggana. Ti may basa na adaw iti may kadwa a libro ni Samuel. Natalgeden ti panangituray ni Ari David iti pagarian na. Inikkan ti Apo iti talna kadagiti amin a kabusor na. Kalpasan na kinuna ti Ari ken ni Natan a propeta. Kitaem agnaedak iti balay a naaramid iti Cedro ngem tuldalaeng ti pagtaingan ti lakasa ti tulag ti Dios. Aramidem ngarud ti panggep mo nga aramiden insungbat ni Natan gapu ta addaken ka ti Apo. Ngem iti dayta rabii kinuna ti Apo ken ni Natan, ingka ibaga daytoy ken ni David nga adipen ko. Saan asika ti mangbangon ti templo apag naedak. Ngarud, ibagam ken ni David nga adipen ko, akastoy ti kunak ken kuana. Siyak nga Apo ang manakabalin amin. Innala ka nga agay-aywan kadagiti karnero, ket tinudingan ka nga mangituray kadagiti tattao nga Israelita. Kinuykuyog ka iti sadino man napapanam, ket pinarmek ko dagiti amin ang kabusor mo, iti idadarup mo. Itanuk ka akas kadagiti katanukan nga agtuturay ditoy lubong. Nang piliak iti lugar nga agpaay kadagiti tattao nga Israelita, ket pag naedekto, ida isadyay pag naedanda nga awanen ti mangidadanes kadakwada.
Manipod demtengda iti daytoy adaga, dinarup ida dagiti narangga sa tattao, ngem dinto mapasamak daytoy. Inkarik salakniban ka kadagiti amin na kabusor mo, ken ikkang ka kadagiti kapututam. Addan tulat ta dagiti kapututam, ket pagpautek tu ti pagarayam. Dinto agpatingga ti panagari dagiti kapututam. Ti sao ti Apo. O Apo, kanayon to ngay kantak ti diagbalbaliw nga ayat mo. O Apo, kanayon to ngay kantak ti diagbalbaliw nga ayat mo. Ipakaammok to ti kinapudnom iti amin na tiyempo. Taammok at iayat mo, amataginayon ni tagnanayon, agpaot akas iti langit ti kinapudnom. Kinunam, nakitulagak iti pinilik a tao, insapatak ken David nga dipen ko, ipasdek kunto dagiti kapututam nga agari iti agnanayon. Kunanan to kanyak, sika ti amak, sika ti Diyos ko amang salaknib, ken mangisalakan kanyak. Tungpalek tu ti inkarik, ket agnanayon tu ti tulag ko, ken kuana. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Naiparangarangen ti palimed ti kinapudno ana ilemmeng manipod idi punganay. Madaydayaw ti Diyos, mabalin na kayo pagtalina eden as iti tebker iti pamatiyo, kas mayan nurot iti naimbag adamag. Maikas kasabak maipapan ken Hesu Kristo, ken kas mayan nurot iti naiparangarang a palimed ti kinapudno ana ilemmeng manipod idi punganay. Ngemita nailatak dayta a kinapudno, babaen dagiti sinuratan dagiti propeta, ken babaen ti bilin ti agnanayon a Dios. Naipakaammo kadagiti amin a nasyon tapno mamati ken agtulnog ti amin a tao. Madaydayaw kuma ti agnanayon, babaen ken Hesu Kristo, ti maymay sa a Diyos ang masirib ti amin. Amen. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo. Alleluia, alleluia, alleluia. Idiritay ti gloria na, datay amina parswa. Langit Nagaindag kanta, Alleluia. Bantay baybay, indag kanta, Alleluia. Init bulan, indag kanta, Alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Idiritay ti gloria na, datay amina parswa. Langit nagaindag kanta, Alleluia.
Ti Apo adda kuma kada kayo. Sa kumamit ken ka. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Gloria ti may paiken ka o Apo. Iti maikanem abulan ti sikog ni Elizabeth, imbaon ti Diyos ni Gabriel nga anghel amapan ijay Galilea iti ili a Nazaret. Naibaon ni Gabriel ditoy iti maysa balasang a birhen, ana itulag a mayasawa iti lalaki nga agnagan Jose, a nagtaod iti kapututan ni David. Maria tinagan ti balasang, nagparang ti anghel ken ni Maria ket kinunana, agragsak ka sika tinaidumduma ti pategna, ti Apo addaken ka. Napalalo ti pannakariribok ni Maria iti insao ti anghel, ket pinampanunot na ti kaipapananday toy. Ngem kinuna ti anghel ken kuana, di ka agbuteng Maria, ta pinaraburan na ka ti Diyos. Agsikog kanto, ipasngay mon to ti maysa a lalaki, kat panaganam to iti Jesus, na indaklan to. Maawagan to iti anak ti kangatuan. Pagbalinen to ni Apo Diyos nga ari, akas ken David nga amana. Iturayan nanto iti agnanayon dagiti kapututan ni Jacob, ket dinto agpatingga ti panagari na. Kinuna ni Maria iti anghel, kasano a maaramid daytoy, idinto a maysaak a birhen. Umayto ken ka ti Espiritu Santo, insungbat ti anghel, salinungan na kanto ti pannakabalin ti kangatuan. Daytoy ti gapuna a nasantuan to ti ubing, ket maawagan to iti anak ti Diyos. Malagip mo ni kabagyam nga Elizabeth akon kunada a Lupes, masikugen no pay baket unayen. Innem abulanen ti sikugna, taawan ti saan akabailan ti Diyos nga aramiden. Adtuyak nga adipen ti Apo kinuna ni Maria, maaramid kumakanyak kas insaom. Ket pinanawanen ti anghel. Ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Maudin. Ibusan nyo ta uyak yun to yan tawan to iyaw awid yawn. Naurnungan ti puy-puyat nga mayata da sabsabali aragsak niya. Ano, nagsakripisyo ka, inted mo tabagim, huray no aguyak ka, adda sabali nga ragsak na niya. Adda na makumpletom, no daytay marinamon, malpasen, adda sabsabali nga feeling na. No, adda feeling mo ano, awanan na ka, nyapay, makaamu ka mo biyag mon. Daytoy ladawan, daytoy ti most meaningful ngamin nga apparition ni so far, ti most meaningful apparition ni Apo Santa Maria panagparang na iso daytoy Guadalupe. Taapaya nagparang ijay Lourdes, nagparang ijay Fatima, imbaga na dagiti messages na inaramid ti tao, inyukit da ladawan na, impintada, ngam da iti gamin na idumduma. Taapaya, jay tilma ni Juan Diego, idi imbaga ni Apo Santa Maria kanya na nga ingkalaan dagiti senyal ta kuna di jay. Kuna ni Apo Santa Maria kin Juan Diego, ibagam kin Apo Obispo, nga agpatadar ti simbaan dito, jiti piyak. Adda pala ang simbaan na jay, basit. Kakunana, mapan kini obispo kuna ni obispo hanna pinampansin idi ko kuna na nagsublimanan imbaon man ni Apo Santa Marian ag ibagam magpatadar kuna na ibagam no isuna kuna ni sirib mo di obispo kuna na no kaya no isuna nga talaga mangited ti senyal taham mga basta-basta nga adda nagparang kanya nga kuan kaslamag kanya yun nga adda makitkita na panagnakantay pay ano us to wenno haan baka mo no puyat mo la data wenno hangover kalaeng mo wenno dala baka sala adda makitkita mo no kabulanan ay kadakes data nya sadda dagiti dadduma intong kabulanan kadda makitkita da inton aglened bulan ka awam met kay di ko kuna ay bagam ta mga ramid mga mangited ti senyal no ni Santa Maria nga talaga
Idi napan na di kuan ko na nan limiklik ada jay di nagarami jay limiklikan ni Juan Diego. Haanin nga ng shortcut di bantay ti payak mapan makimisa. Mapan na mga yabti pa dita ni Uncle na nga Bernardino. Nagsakit limiklik adda lumiklikan nagpaisumot ijay. Isa ni sinabat latamo ni Apo Santa Maria. Kakuna na masapol kano ti sinyal dadta nga to tata bantay tata tuktok ti turod. Yung kalaan ko na napan ijayan na gano'n nga sabsabong. In sabok na di tilmana, di kagay na iso dayta, dagita lupot nga magatgata nga kakasta. Di original, 500 years ago adda pay laeng. Haan pay nga, haan nga basta-basta malukatan, idi mapanda indinnes ni Monsignor Salvador Martinez dayta, aramidak to tirabii ko na iso nga dayta, dijay ladawan nga dijay. Ado magatang akasta jay, paglakwan di around dijay Guadalupe, ngem haan nga naideket tinagbalin nga authentic di ladawan tayo indeket ni Monsignor Salvador Martinez nagsurat ni Apo Obispo tayo ke aramidak to tirabii ko na natati agmalmalem nagado at tao nagado ti security ta binumbada pay di ladawan idin haan nga na ano di cross di abay na tinagbakog adda jay Mexico ingkay tumut na amuyo mo ti istorya nyo hangkay nga tipeyak nga di yung maamuno nyo kung kunayo nya kaya aging gana tata 500 years agon, adalon da pay laeng dayta tilma tadi nga tilma ni Juan Diego ka nagprinta. Haan nga painting ti tao dayta, haan nga aramid ti tao. Ni Apo Santa Maria mismo tinangi printa. Iso nga very inya nakakaskas daaw. Aging gana tatanaga do ti mapapan milyon-milyon ti tinawon ti mapan ijay Guadalupe. Aging gatata nang buo da pay ti grupo nga mga adal dayta nga ladawan. Itinaudi, haan lang nga iso naudi, sakbay na kadagitoy, after how many years tinaudi, jimatana ni Apo Santa Maria, ladawan, microscope, microscope da, makita nga adda dua a tao, nga kasla nga min picture dayta, bag kunanan. Kana adjay mata ni Apo Santa Maria no microscope da adda ladawan ti dua a tao ke ibagada di obispo kenni Juan Diego. Lately manen ti man inruarda nga panangadal da dato yan. Osto di barikas na nga nangisit kita inyon to. Di barikas na nga nangisit araramaten ti dagiti Aztec nga babae ta Aztec ti tribo da. Araramaten ti babae nga ibagana dayjay berhen dayjay simbolo dayjay barikas dayjay kordna dayjay nangisit kita inyon to ngem di pa nakaikabilan na nangato kaya na nga saon masikog nabayag nga ammo dagiti Aztec dayta no kitaan ti Aztec dayta ammudang kasjay masikog ngem ti lately tinakakaskas daaw naduktalan da I don't know nanya tanjak nga ibaga jak maibaga ta baka kano agkamaliak DJ lately tinaduktalan da ti masikog a berhen nga tinagyan ijay kwa ket divine na Diyosan anak ti Dios DJ tinaudi manen nga doktal da ditoy ladawan ni Apo Santa Maria iti daytoy iso nga anak ti Dios berhen masikog anak ti Dios. Nagmayat, kuano mapangkad jay, ay apo, talaga nga sabsabali. No kuretret tamuging mo nga mapan ijay, into nagawid ka maunat. O nagrarek ka, into nagawid ka awanton. So, yung kay tumat na maikat na gitararek yun, siyak nagsubli. Dayjay, divine, na Diyosan dayjay, nagyan ijay, tiyan na. Kaya kung nagadupay interpretation da, the constellation, dagiti bituin, symbol ti heaven, roses, symbol ti earth, dito'y lubong. Iso nga, idi panakayanak ni Apo Isos, babaan ti panagwan ni Apo Santa Maria, nagtipon ti langit ken daga. Kitain nyo, nagmayat nakaad, ado ti meaning na. Agbuya ka ito, nagado, dita YouTube kada amin nga, kung nagado ti nagaramid ti videos na. No, nasigsiglat kayo, ado ti Mexican language ti Spanish ti inososarda, no nalaing kay ti Espanyol buyain yun to.
Huwag pa nagtipon ti langit ken daga, the yes of Mary, di pa nagwon niya po Santa Maria, iso tinang rugyan, ti pa nagtipon ti langit ken daga. Apaya, di nga rod nga fallen state, humanities state, anya ti humanities state na ilumlom ti basol, na nagtibasol ti tao, awanan ti relasyon ti Diyos ken tao, anya ti relasyon ti Diyos ken tao, agpaltiing niya po Diyos, babaan ka dagiti propeta, ibaga dagiti propeta, no anya ti paltiing ti Diyos kadakwada. Adoy agipaltiing ta ibilin na kadagiti tattao na may sa di kasarsarita na tapno maamuanda no anya ti kaya na kasdiayan ti relasyon. Ngem tatan dayti panagwon ti ni Maria ken ni Anghel. Kita ummet adi niya nakakaskas daaw nga nakakaskas daaw nga communication. Umuna, ni Soblian tayo ni Zacarias, ada yung nagtitemplo, agpupuor ti insenso, napanti Anghel. Hey, Saki! Diyan mo nagdungdong sa nga ngin ko kwadya insenso. Hey, Saki! Kung agdungdong sa nga mangin insenso. Saki! Nagsikog to ni bakit mo, kunanan. Oh? Namurmura yan ni Zacarias. Kas ano, bakitan? Nagango parparyanan. Lopez pay. Huh? Manatawon nga nagreglan. 70 years old. Kas ano pa nagsigog, pa nakaaramid na. Hangka nga mamati, agumel ka. Kunanan. So, nagumelan. Ngam nagsikog ni Elizabeth. After 6 months, tama ikanam abulan di sikog ni Elizabeth, napanmanin ni the same anghel. Sumalaan ni Gabriel, napamakin Maria, ni Maria mo taga-igid, balasitang han nga am mo, kukunanak, hey Mary, nga naman, hello, hi, hello, kiraan nyo awan ti Maria kanyayo, hello, kunanak, hey Mary, kunana, agsikog kanto, naindaklan to, sa anya na ganan na nya ganan pagbalin kas kini agbalinto nga ari kas kini ay David nga amana. How can this be since I do not know? Amen. Kuna naman. Kaya na nga sawan kas ano nga maaramid daytoy kumaysaak a birhen ni Zacarias ulitan tayo nag-complain resistant jibe puso ni kay Zacarias niya ta nga mamati ta bakit garud ken Lopez. Ni Mariahan nga nag-complain, pinanagnakan na laeng nga birhen isuna, kas ano nga maaramid daytoy apo, kumaysaak mga birhen. Dayjayan, pinanagnakan na, haan ang kagdanag, sa linungan na kanto, ti Espiritu. Imagine dayjay nga dialogue niya, agtong-tong-tong, tinailangitan aparswa, anghel, kin naindagaan, nga nakapsot anarukop, sa bagay na isagana gamin ni Apo Santa Maria Immaculada Concepcion agtungtong da kasano nga maaramid daytoy Apo kumaysaak mga berhen kuna ni Maria nya kunana ni nya ti kunana ni Anghel haan sa linungan na kanto ti Espiritu Santo. Wow, agpaisaw wow, promise kunana ken namaten. Kanya ti kunana, malagip mo ni kasinsin mo nga Elizabeth, pinatibker na met, jay puso jay ubing piman, tabalasitang nga rod, kamabuteng met kas ano pa nakaaramid na keberhen, pinaturod na met, nga imbaga, ang malagip mo ni manang mo nga Elizabeth, masikugan, kunana, uray bakit una yun, Sapay Lopez, agpaiso, wan. Alam maaramid kanyak akas sinaom, dayta nga yes, dayta nga wan ni Maria, kas langit ditay, bag! Nana ko man. Kala ko man nagbuybuya kay ti movies ka, di pa nag-click na nga kastan ka, kasla nagsiwara kan ti pangrugi ti pan nakaisalakan. Nagsaknapon ti pan nakaisalakan ti lubungan. Because of that yes, di napakumbaba nga kunana, maaramid kumakanyak akas, insa inted nan di bagina. Nagsabatan ti langit ken daga na iraman tayon dayayan so apan na all the rest is na dayayan na pan nabinisita nagkantan toy posok kunanan kinukit kitaan tayo kakabsat
Anya tinapintas nga pagpampanunutan tayo ditoy, nakaad-ado ti mabalin tayo nga pagreflekan. Umuna, di pa nag-yes na. No kitaan tayo di pinag-yes na, nagtipo ng tilangit ken daga, na isaknapan ti kinadiyos dito'y lubong, ti kinadiyos na dito'y lubong, babaan kin ni Kristo nga rambakan tayo nga Mesyas, di pa nagwun na. Tila ko matrabaho tayo nga taon kaagdaydayawan. Thank you, Lord. Tila ko pampanunutan tayo tantan ka, yes! Yes! Kung natin kumano makaring ka, yes! Apo, thank you, thank you, thank you! Di ko mati-ubraan tayo, agyam-yam-yaman. Kasi napukaw tayo nga rudan, na ilumlum tayo ti baso lang, inaon na tayo, may insuot na, inkawis na, ti kinatao tayo. Iso nga ti puso tayo kumaagyam-yaman. Ti puso tayo agrag-rag o. Ti karo na nga rod ka, adda ka di rag o tapusom. Adda ka di ragsak di tapusom. Adda ka di ginawa di tapusom. Nanti ngamin tao no daduma ka, kasla nagrigat nga birukan ti ragsak. Nagrigat nga birukan ti ginawa. Apaya no daduma, ado dagiti tattao ko na tayo ka, naggasat niya po Santa Maria, uray si kamo nagasat ka. Duduwa gamin ti taod to'y lobong, malas ken gasat. Nya. Nang kagsa umalas niya. Duduwa gamin ti tao dito'y lubong, minalas ken ginasat. Sino dagitay minalas? Dagitay awang kang kanin na, dagitay awan maluglugan na, dagitay awan trabaho na, dagitay nakaasawa ti kuggang nga karupropak, dagitay kaslakwa, apay kas jeti minalas, haan. Ti ginasat, dagitay adda lugan na, dagitay adda trabaho na, dagitay adda abroad na, dagitay napintas ti pagturturugan na, apay dagitay ti ginasat. Apay da kami nga suryab kada sulagat, minalas latamutan. Haan kinamalas kin kinagasat nga ibagbaga tayo at taon daduma, depende di pa nagkit-kita tayo iti lubong. Depende di perception tayo iti lubong. Kas ano tayo nga makilangan ti lubong. Ti kamalasan nga tao dito'y lubong, daytay haan nga mapnek no anya ti adda ken kuana. Nagado ti agkakasar. Kunak kadakwada, hoy, kontento ka mo ilad talakay mo. Un, Father. Hoy, kontento ka mo ilad tabak mo. Ay, un apo, Diyos ko. Ay, ayat mo laging ganat nung palbiyag. Un. After how many years ka, kumusta kayon? An-anusak apo, tayo suminted ni Apo Diyos. Hala. kunanan to kini kumari na ka, imbag pa'y kanyam kumari, apaya, nagwapo nila kay mo, nakajel akanayo. Kanila kay mo agrang-rangyad, di pa'y makaibarbas, do tawon sa nga nagkurikuren. Ti ko apalam, nagwapo, nakasyos kada, may manicure, nakapedicure, pa'y talakay na. Ti ammom naragsak ka. Ti ammom umapapal ka. Di mo ammo. Behind the scene ka, agluluha, apaya. Nadokta na adatiteksan nila kay ko. Apo ngamin ga. Tapno awan teksan na, tapno awan mangayat, hamusok-sukatan. No hamong iplan-plan saan ba ang agdudugyot tabado na. Dito't bras na baamon nga aglimatawanan, agsenturin taon, amusok-sok ata. Kano dadto maagiyapal ti tao garod nga minalas ko na tayo daytay haan nga makonkontento no anya di addakan niya na. Iyap apal mo talakay mo ijay lakay na, di mo ammo kas ano matituok na. Nabiyapay ni bakit mo pare, apaya, anya na ganan, mga opisina, nagpintas, nagbanglo no lumabas. Kani bakit mo, agak bugoong, Diyos ko. 2 bulan sa nga nagdigosan, agyamang ka. Agyamang ka pare, apaya, nya ni kunana,
Piyapay ni bakit mo takasta, ay ayatin nakalata, ni bakit ko nagpintas nga agpaiso nga, nurumwar agdandanaga. Nga pa ya, haddan sama ka mo, motor na sa balay. Ay, delikado manan. Diyan mo no, taga ano dahil ay sponsor tayo. Ang patikay. Sponsor lahat natin malugubandap, no? Hanaw, no daduma nga rod, at dadi kaya agiyapal, iso nga rod nga, minalas, dahil tao, ngahan nga makunkontento. Minalas ti tao nga makunkontento. Naswerte ti tao nga makontento no nya daya kanya na. Agyam nga kunada nga rod ka ay imbagpay kanyayo kunamo dagiti agkukumari nga babakit apaya nakaadal amin nga anak mo. Wan kumari kaasin apo Dios. Kunamo di nakaadal ti anak na piyapay kanyayo kumari apaya uray nga nakaadal ta anak yo ngem kabalayo ida. Nakaadal na nga agpaiso, nagtratrabaho da na pandati adayo, duduwa kam metlaeng nga agasawa, agkinkinnabaw kamay, jak pa'y malagip nagan nila kay kuno daddoman, sino ka? Ureha nga nakaadal ti anak yung kabalayo ida, kadwayo ida. Dagiti nakaadal ti anak mi ka, adada di adayo, di kampay agkikita. Uray ako, pawpawitan na kamot. Uwan, pawpawitan na kami mat. Hanlang nga di ayo na mo ti awaten me. Inak magpakulor ano agpawit. Mabaw na itamat. Ngam nga umanay di kwarta, kindi di ayat di pamilyang agkakadwa. So nga rin nga nataduma, agiyap apal ka, di mo amuno niya iti struggle, ti tonggal may sa. Agiyapal ka ti asawa, di mo amuno niya ti struggle da adwa. Nangasawa ka nga rodmat. Nilakay mo nagsirib, naglaing. Nga awam magtukmay, si kamot ti tukmam, kakaasi kamot ti pamayan na. Iso nga ron, dakay nga babae, no mga asawa kayo, dahi tay tukmam, alalaki, amuyot tukmam. Dahi tay ibaon mo ka, ingkalaan dahi kwa, uwan. Ingkantuman ko anan, uwan. Anyan ti kwa, uwan. Aginaw kan, uwan. Agluto ka, uwan. Nangasawa ka na sirsirib ngem sikak. Awan si kamot agbaling nga to umem. Isang ano tayo, agiyapal tayo, agpanunot tayo ti sabali nga biyag, di bukod tayo, di tayo makontento. Iso garod nga nagbalin aminalas. Nalay bagaman tala kay mukin, bakit mukin kaabay mo, thank you ko na. Kita nyo, nagado ti marigatan nga mang thank you ti lakay na kadamang thank you ti. Dagiti daduma, daya isang ano daduma, kas di ti biyag tayo kakabsat. Ado dagiti mangyap apal ti biyag, uwan, alang bagpay kanyam tada business mo, imbagpay kanyam tada trabaho, di mo laam mo no nya riga na. Sika na nalpas ka nga ima, nagapo di taltalonan, nagluto kayon, inwarsim ta, buggumon nga kunatayon, ingatom ta saka mon, doming-doming mabalin aminan. Ngam no isuda, ada trabaho da, ang nalpas to tikaan, sa nga bantuon to pala tayo, aramidin ni mistra. Doon to pala agtrab-trabaho nga maturog, stress. Haan nga, isa diya kung kuna tayo, pagyamanan tayo, no anya di adda, kada tayo. Pagyamanan tayo, no anya di adda kanya, dayta ti kinagasat. Haan nga sanikwa, haan position, haan nga profession, haan nga no anya di adda kada tayo, no di pan nakapnek, no anya di adda kada tayo. Dayta ti kinagasat, katipudpud no kinagasaten, insalakan na tayon, imayon ni Apo Isos babangkin Santa Maria, di tayo sapay napadasan, tinag-thank you kin ni Apo Diyos. Di tayo sapay na ibaga mo di puso tayo nga, thank you Lord, thank you Apo Isos, tayo may kakada kami, thank you Apo Santa Maria, ti panagwan mo, nananamon mi, ti pan nakaisalakan dito'y lubungan, babaan na giti sakramento nga inted mo. Di tayo sapay nagyaman, tinsamak kararag tayo nga kanayon ka, api kan naku matilugan, api kan naku matikwartang, apo pa utangan naku manikumarik, apo pasig nga paraking ka. Intunahan na nga pinagustuhan di kaya mo, agpunpunto ka kanya na, God is a consistent God, Uray na agpunto ka kanya na, hangag balbalo di ayat na kanya mo.
Ulitin tayo, uray no agpunto ka kanya na ang agbaliw di ayat na king ka. Datayo laeng nga tattao ti agin ko nang agbaliw ti ayat na ni ta ayat mo kinilakay mo bakit mo dagiti tattao agbaliw di ayat mo kini Apo Dios ngam isunahaan. Kedi ti rumbeng nga pagragwan di puso tayo, di ti rumbeng nga pagyamanan tayo. Iso nga tatta ko ma-Christmas ko na tayo. Anya ti rumbeng nga aramidem agyamyamang kan agragrag o ka apaya imay nakangarod inaon, imay nakainsalakan. Iso nga ko na tayo ka I love you Lord, I love you. Wen ayaten tayo mo ni Apo Dios, kurang lang no daduma. Ngam di panagyaman tayo king kuana ta binendisyonan na ka no daduma ka kurang. Iso nga ko na tayo ka thank you Lord. Nya naglugan ng may dito'y nakimisa. Kasin Apo Dios nakadanong ka, han ayang ag thank you ka. Napilit mo nila kay mo nga agdungdung sa ure hangover, indriban nakalata nakadanon latamot, hangka ko mga ag thank you. Amom lagarod nga makimisa tayo, hindi ka pilangan ako, hindi ka baybayag kanto pailangan, para parbangon pailaang tinaratat mon. Dimbes ko mga thank you, nakadanon tayo, un baka thank you mat. Adda tayo, ito pa'y simbaan tayo ka, kasi na po Diyos mayamutan. Ado pa'y lalagit, hangaw may makimisa nga tagad to, apaya, agberbirok, dati guwapo apadi, inka yun. Iso nga mayatak ko madi ibagbagada idin siguro adado makimisa no tipadi tatan ka nakatalikod nga agsermon tanyo makita ropa na niya. Ado siguro makimisa kanyak no nakatalikod ak no daduma ka tumalikod ta ropa yo ket. Ado na kita nga makimisa apaya agberbirok da pala sa bali haanda mapnak apaya nya mo day ta nga padi. Wen kanta kasi nga talaga lubong. Dagitay minalas nga handa mo agyaman no anya jay. Adda dagitamot akad dadta sango ko na dak orayan mi lang nga may yalis day ta apadin wan dandanin don't worry dandanin amok ati puso dagit agammo tayon kadala nga rudin nagsayaaten nek kang katigundaway nay dayay manan thank you laktamo day ta nga uyag consistent. Oh, lisa ka consistent. Di no daduma, ori nagdagiti nagbabasitan abanbanag, no di tay ammo nga pagyamanan dagijay, awanen akas ano nga ammo tayo ti agyaman ti dakdakkel nga banag ni Apo Dios nga nangted, ni Apo Dios nga nangayat, ni Apo Dios nga consistent nga mga ayat kanya tayo. No hantay pala ma-appreciate dayjay, kaanon to? Kaanon tong agragsak ta pusom? Kaanon to nga addagin awa di tapusom. Numinalas latamot tibiyag hangga mapmap na kala hangga nga makunkontento agiyap apal tibiyag mo iti sabali ayan na nga rod ti ragsak mo. Uray no kukam ti intero nga lubong na, uray kukam ti Luzon, dahil ki naman nag-aapal mo, kinaman naging bubukod mo, uray no mabagim ti buong nga Luzon, umagaw kanto pala di Visayas ken Mindanao. No hangka hangkanto pala mapnag ti Pilipinas, engkanto pala engkanto pala gubatan dagiti elyenta sa kupom to pala kaanon to nga makontento. Hala kakabsat, ti pan nakakontento ri na agyamang ka kini Apo Dios. Thank you Lord, thank you Lord. Ni Apo Santa Maria ti panagyas na thank you ti panagyas mo na itanok ti nailumlum nga estado ti panagbiag mi. Ti imagine nyo nohan nga nayanak ni Apo Jesus, nyaramrambakan tayo ti Christmas, tintero sa nga lubungan. Adda nga takastoy nga ragsak, adda nga takastoy nga silaw. Adda mo nalabsak din na minsan ka, mabutang da mga mang celebrate ti Christmas, takon kontraan da mo ti Christmas. Nagkakanta dalatamo ten nagpicture dalatamo ten no nyamo ti title da nga adalubonan ata mabuteng da mangrambak denial damot ni mangrambak ti Christmas ta isuro mo dagiti daddo mga madikano ngem DJ Aurana binigat da mga makipag aginaldo da mahet kitaan nyo ta siyempre dagiti tattao kung mapanda makimisa aginaldo malablabsan da anyamo ti aramidan tayo subabsabay damot piman. Ay imaginam ti lubong nga awan ti Christmas, awan ti December nga kastoy nga aramidan tayo. Awan ti silaw kadagitoy nga aramrambakan tayo nga pailang agyamyaman taragsak ti puso mon.
Tamar-aramid dagito yan gapukin ni kay Kriston, panagwan ni Apo Santa Maria. Iyara sa asyulaang kini Apo Diyos, thank you. No, mabaing ka mangibagakin ni lakay mo, gapota, kakaasi mo ti panang ikuskospil mo, iyara sa asmunton nakaturog, thank you. Mabaing ka nga mangibagat thank you, takanayon mo mga irururuman. Iyara sa asmunton nakaturog, adda ka pa'y laang, thank you. Pamilyayo, no, magkikita kay pa'y laang, thank you. Nga po Isus, no, marinam nga ayatan nakapailaang, thank you. Thank you, da kay pailaang, kay madanagan, awanak ton, thank you. Paduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, ana marswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo an Jesu-Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw, napaypayso a Diyos sa nagtao diti napaypayso a Diyos, naianak saan anaparswa, Diyos akas metlaeng iti ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, imulog a naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao, kastamet a nailansa iti krus, gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti maikatlo nga aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat, imulit sa dilangit, ket si tutugaw iti makannawan ti ama, umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga, mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtao diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas, mamati akmet ti iglesia maymaysa, santa, katolika, ken apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymaysa bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kakabsat intay, ti intay panang padpadaan, ti umadanin, apanang rambak, ti itatao ti anak ti Diyos, babaan ni Apo Santa Maria, si papakumbaba tayo ako mamang, ken mangitalek iti ama tayo anailangitan, dagiti kasapulan tayo, ket kuna tayo, kalpasan iti tonggal panggep, Apo denggem kad dagitoy ar-araraw mi. Idawdawatan tayo ni Santo Papa, dagiti obispo ken papadi, tapno dagdagan kumapay ti Diyos, ti anepda amang isaknap ti pamati, saan laeng nga ti sao, ngem nang runa unay, babaen dagiti pagpatulad da, kumararag tayo ti Apo. Apo denggem kad dagitoy ar-araraw mi. Idawdawatan tayo ti sibubukkel nga iglesia, tapnukas ken Apo Santa Maria, si papakumbaba tayo met, amang tungpal ti pagayatan ti Apo, babaen ti sao ken aramid tayo, kumararag tayo ti Apo. Apo denggem kad dagitoy ar-araraw. Idawdawatan tayo ti pagilian tayo, tapno babaen ti panangibabaet ni nadalus unay a Birhen Maria, masursuro tay kumati agbiag ngagkaykaysa, kas may nga ili, ket intay maitungpal, tinakaayaban ken akem tayo, itigimong dagiti amin a nasyon, kumararag tayo ti Apo. Apo denggem kad dagitoy ar-araraw. Idawdawatan tayo dagiti saan pay a makaammo ken mamati ken Apo Jesus a Kristo, tapno masarakan ken awaten da daytoy nga anak ti Dios, kas Apo amang isalakan, kumararag tayo ti Apo. Apo denggem kad dagitoy ar-araraw. Idawdawatan tayo met dagiti amin nga inna, takas ken Apo Santa Maria, an angaywan ken Apo Jesus, tarabayan da kumamet dagiti anak da,
tapno maaddaanda tinasayaat amasakbayan, kumararag tayo ti Apo. Apo din gam kadagiti araras. Agulimag tayo tayo matdawatin dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo denggam kad dagitoy araraw mi. Amami ana ilangitan sapay kuma tatiinkam pa ng rambak ti tatao ken panakayanak ti nadyosan nga anak mo maipaay kuma tilawag ken kapya iti sangalubungan dawatin mi daytoy gapu met laeng ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Ti Diyos sa pumay kuma, tuy daton mi kitawaten mida, sapay kumatamay kari. Amay daton tirabaw ti altar na, daytoy atinapay nga isagot mi ken ka, awan ti dayaw na, awan ti libnos na, di amay kari amay daton ti padaya, apagdaydayaw mi ken ka. Ti Diyos sa pumay kuma, tuy daton mi kitawaten mida, sapay kumatamay kari. Amay daton tirabaw ti altar na, daytoy nga araket agbalina darana, amang ti kapya bangar ken liwliwa, di kam tumawaw ken mabisit ditoy daga, no agtalek kam to ken ka. Ti Diyos sa pumay kuma, tuy daton mi kitawaten mida, sapay kumatamay kari. Amay daton tirabaw ti altar na.
Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Iya po, atin na kumain ito daton kadagita imam, kahit may paaya pa kay diyawan, ken pa kay gloryaan, tinagan na, Ken kastamet a pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Ipaay mo kad Apo, tati Espiritu Santo, anang punno iti tiyan ni naenggasatan na Birhen Maria, babaen ti pannakabalin na, kastamet kumaapasantuin na dagitoy daton nga iroknoy mi itirabaw ti altar mo, gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumami, Itag-ayo dagita puspuso yo. nanan sa tagay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. Pudno unay amay ikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga Apo mi. Iso nga impadto dagiti amin na propetas, sinikog ni Birhen Maria iti mangnibinibi nga ayat. Nimot Juan Bautista in waragawag na nga asideg ti aynan, sana impatuldo idi nga addan. Katimot laeng anak mo ti mangipaay, ada kami agraragsak kami amang pasangbay iti misteryo, ti inna pan nakaipasngay. Tapno masangpitan na kami nga agkarkararag asiriridam, ket dagiti pakaitantanukan na ti inkam ramrambakan. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo Diyos dagiti amin apaswa. Ilangit ken dagan apo, dahil pa kay daydayawa. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Hosanna, Sana, Hosanna, Hosanna, sana, Hosanna iti kangatwan. Madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo. sana, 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 iti kangatuan. Husana, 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 iti kangatuan. Pudnoon ay Apo abiig ka akin na santo, kat sika ti gubwayan ti amin akin na santo. Dawatin mingarod ti paimo ta espiritom amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam kat ipaimo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alaen nyo, ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik, isa mayawat to, maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy a pangilaglagip yo kanyak.
Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kenin ka panagungan, inagamin sa lahat, manubot isa lubungan, inagamin sa lahat, manubot isa lubungan. Iti ngarod panangilagip mi, ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, kan ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka, ti empaay mo, ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakiranod, iti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma, ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan, laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawatin mi apo, te paay mo met takaasim kada kami, aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag, ket makiranod kam to, kenenggasatan na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada, amangitantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaisa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Alleluia. Intay umararaw iti ama, katwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Esos kada tayo. Mamami sa dilangit, madaydayaw, tinagan mo,
iti suliso, ket di salakan iti dakes. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanam namaen mi, ken iti yaay na Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Tapukwam ti turay, di Panakabalin ken dayaw, iti agmanayo nagi, tuwag sarday. O Apo Meso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak tited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Basta kumamit kay. Iti napakumbaba kinnapnon ayat apuso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, mga asika kada kami. Kordero ti Diyos sa mag-ingat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, mga asika kada kami. Kordero ti Diyos sa mag-ingat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, item kada ti kapya, item ti kapya. Hadtoy ni Apo Hesus ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingo may kakanyak, ti may sala nga sa mapaimbagton ti karang. Nakakaskas daaw ti ayat mo, bulos sa di matukod to'y isip ko, dapay aya gain datunno day taabyan, itikas kanya kaparswa.
nakakaskas daw ti ayat mo, ulos sa di matukot to'y isip ko, tapay aya gaindatun mo, day tabyag itikas kanya kaparswa. Natanok nga ayat, daindaklan nga ayat, nasudi nga ayat. Natanok nga ayat, naindaklan nga ayat, nasudi nga ayat. Nakakaskas daw ti ayat mo, ulos sa di matukot to'y isip ko, napay aya gaindatun mo, day tabyag itikas kanya kaparswa. Nakakaskas daw ti ayat mo, ulos sa di matukot to'y isip ko, tapay aya gaindatun mo, day tabyag itikas kanya kaparswa. Natanok nga ayat, daindaklan nga ayat, nasudi nga ayat. Natanok nga ayat, daindaklan nga ayat, nasudi nga ayat. May kumani kama, o Diyos ko, amin amin ang parikod ko, tas ikalaing huwapo, tiyam mo kamakatulong mo. Umay kumani kama, o Diyos ko, darasi unay abiyag ko, tas ikalaing uwapo, tiyam mo makatulong mo.
Nagpasagat narut ken ka, tawan sa bali piwan namnaman. Arakupen na narut nala, sakbay nga inak maiwawan. Nagpasagat narut ken ka, tawan sa bali pimananamnaman. Arakupen na narutala, sakbay kain na maiwawa. Kumararag tayo. Agyaman kam ken ka uman nakabalin a Dios, gaputi panangawat mi ti komunyon at alged ti agnanayon apan nakaisalakan mi. Ipaay mo kadi tati ad-adda aya sidag ti piyesta ti pan nakaisalakan mi. Umad-adda kumamet ti pasnek mi ngagserbikan ka, tapno mapudnuan minto arambakan ti misteryo ti pan nakaipasngay ti anak mo, iso nga agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Kakabsat schedule tayo tatarabii, mangarambak tayo ti misa, ti Christmas, alas 9, into no rabii apo, into no bigat adang tumadlaeng misa, alas 8. Ti apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo, ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat, ken kapya ti apo. Naimbaga bigat tayo amin, apo. Salakat kaniya nanalagit na nga adipen na ket manipo dita awagan dakto anagasa suki daydayaw na idaydayaw na ti Apo ketagraksak tuy kararwa ngaputi Diyos sa mangisala